Ako, walang kinalaman yan. Wala ko kinalaman dyan, ha? Wala ko kinalaman dyan. Kaya ako'y nagtatanong lang. Mas maray pa yung pagsubaybayan da sa Facebook, ano? Kaysa itong puro na basura. Abe, anong latest man ang gadaata? Oh, sabi ni Kylie, ano? Sabi ni Kylie, ano to? Kaya babasahon ko, ha? Kylie Padilla reacts to Aljur Abrenica's shit statement. Masaya ako. And I will protect my happiness. Siguro may nagpapasaya, ano yun? Adi, si saya naenot sa dua. Ang nagbutwa nga ni dyan baga sa public discourse, sa debate, kung sabi na inot na nag-cheat sa babae. Tama, si Kylie, tama ba? Iyong akusasyon ni Aljur o sa lalaki. So, naghapot na. Oh, ano nga yung masabi nito? Would it be fair enough ngayon na bulagan kan lalaki kung sa babae ang mag-cheat? Ano ba talaga? Anong nangyari? Oh. Anong note nga ni? Oh. Si Aljur. So aki ni Jeric Raval. Oh. Si Marites. Oh. Si Christina Fermin. Oho. Kylie man. Oho. Na Aljur niyan. So there goes the story. Mas maray pa pagsubaybayan tawa na agad ano. At hindi mo na maintindihan nga ng Pilipinas eh. Paguna ko sindaso nagpasiring sa Baguio as a friend. Hindi naman sila, di ba? Hilingon mo ba ya dyan na de? Hilingon mo. Bicol target na kita. Hilingon do. Balikan ta ang mga laman kang Facebook. Sa kakakalkal ninda, kan subata kan mga Marcos, lalong nagsisikat si Bongbong Marcos. You have to accept the fact na na-raise ang curiosity kan mga tao what did really happen during the Marcos era. And may nagre-research na. Iba? There goes the saying na good or bad publicity is still publicity. O iyon nangyayaring hunyang kay Marcos. Kaya sige sana ka mo. Tiraha sa nandong tiraha. Nako curious na ang publiko ngunyan kung ano baga manangga. Dade. Nature siguro as its own way of healing or correcting things. I don't know kung iyan tama ma-apply tangon yan. Di ba ta? Maray pa managad si Kylie na sana buda si Aljur. Ade. So, si Simon so third party dan ni Aljur, so aki ni Jeric Narabal. Ugun muan talaga, de. Well, ining mga artista baga paano yun, mga no rin. Sa bagay ipinagbawal na baga sa pag-promote kan mga kandidato sa mga artista. Igwa na bagang news na nagbuto kaya. Because, ilingon mo, someone has to promote a politician. So, na-promote kang politician, may kabit. Artista. Mga pera dilos ubos baga, no? Mga artista, pambihira mo mahiling na igoning istoryang by the way. Siguro si tabang ang kimahal na Diyos, si FPJ sa nanday na dungisan. Ay, nagotabi. Diba? Bicol target na po ini. Kasabay ang tropa. Kasabay ang tropa. Si Pading June na napulis. Ang sa kuyang kapartner, on board man si Nems na Flora. Nako, si Sir Nems na Flora. Sa newsroom, si Director Edwin, ang samuyang news director, yaon dyan ang nagsusumada po kan mga istorya, mga pangyayari po sa bilog na maghapon. Itong istoryang may kabuluhan So, istoryang may pakinabang tabi. News director is the name. Newsroom is the game. Siyempre, nakamonitor si News Manager Mardela.
Sa IT, iyaon dyan si Richard. Pagkatapos sa production, si Angel ang samuya pong Anghel. Sa luwas, kompleto, tropa. Pading Jim, kumparing Al, pading Jomar, si Ans, si Luwens, si Renz, si Henry de Boy Mata, kaswapo na nagsilibrar kan sa iyang kompleanyo. So, nararapat din na, iwa ka manin na pahingalo man, ano boy? Ano tabi? Ako po, si Pio Fernandez. Ilingan nindo. Third party daa. Uy, yung nag-text sa atin ha, sinasabi ko sa inyo, third party daa. Palantabi, no? So sa kuyang barkada, si Dante na Rodriguez, kang kagsawa travel and tours, dati. Nasa pagmundo mo niya ng familia ni Dante Rodriguez, kan Santo Domingo. Dating taga-kagsawa travel and tours ini. Nag-retire na nag-asikaso sa iyang magurang buda sa familia. Ngunya, so sa iyang namumuta na nanay, na mahingalo na po. So, nanay ni Dante na Rodriguez. Yan, ang pangaran po is Beata Almeida Rodriguez. 82 anyos na iyan, nagadan ini ka na Oktubre 20, kanakalihis pang Miyerkules. Ngunyan, ang lubong tabi sa aga na, sa aga 26 alas 9:30 alas 9 ang misa de requiem sa Santo Domingo Church, and then thereafter ikikremate na po sa Nuestra Señora de Salvacion. So bale last night ngunyan tabi taod-taod ka nanay ni Sir Dante na Rodriguez. So nanay ni Sir Dante na ang ngaran is Beata Almeida Rodriguez. Yan. Sa aga na ang lubong, misa de requiem, alas 9 nin pagkaaga, Santo Domingo Church, and afterwards, ikikremate na po dyan sa Nuestra Señora de Salvacion. Condolence tabe sa pamilya ni Sir Dante Rodriguez. Sige. Doro-diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya, ansa kuyang padaba ngunyan. Kumpadreng Al, marhay na hapon, padaba ta ka. Salamat tabi, pade, sa pagpadaba. Siring man ang pagpadaba ko sa imo. Bueno, sa mga informasyon, padagos, na pig-improve pangunyan ang International Airport sa Alobo, Daraga. Yan. Maski na nga ni operational na ini, magpunta ka Oktubre 7. Ini ang nanotran kandi si GB nyo sa personal tang pagbisita pa ni Pio Kasumago. Yes. Naimbitaran ka taga sarong amigo dyan sa airport kung saan may mga ongoing pang construction. Yo. Siring kaining so sa may waiting area digdi sa luwas na parte, dahil pa man ini natatapos. Pero at least sa luwas na sana. Na mga improvement na pigigibo plus iba pang mga building sa luwas na parte, mga giribo na opisina. Parte ini kan pag-improve kan International Airport dahil nga nita talagang sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sin DOTR Secretary Art Togade pinorsige na maging operational na ini, at least paluway-luway nang na-improve. Yes. Asin paluway-luway naman na-adjust ang mga dapat ariglaron sa sitwasyon sa mga sa transportasyon. Yeah. Dahil bago pa reglado masyado bago pa organized, pero at sabi may bidding pa kayang igibuhon pa rin duman sa mga i-allowed na mag-loud dyan sa mga van baga, dangan mga taxi. Igwa kumpadreng alngani nin mamaneharkan cut you short muna, no? Igwa nin mamaneharkan pribado ng kumpanya, and we have to inform the public na bako pa man talaga 100% ng physical structures dyan tapos na. Correct. So operational capacity lang. Tama. Palanding buda pagpalayog kan mga eroplo ang yao na dyan. Eksakto tabi pa de, eksakto sa imong pahayag kayan, dahil ako personal na hiling ko Yes. kamurugtakan. So mga dati baga may mga kantin
yan. Oo. Kunyan, dahil pa masyado areglado, so barkada tangani, nahiling ko nagtitinda sa auto pa. Iyo, iguan na, ang katotohanan, kumpadring Algirara, yan o, iguan ng mga concessionaires na nag-apply sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Aha. Once matapos yan, sigurado pang puno yan tulos. Kaya pag landing digdi ka suaki mo from Finland, diyan na kita masaba. Diwad lamang nga di. Sa kapaglargata pa siring sa pasahin nga ni. Korea. Korea. And Japan. Matindi ano. Ma-side trip ki primong Ludoy-Ludoy, ki Kim Jong-un. Matindi ano. Dapat kayo ba si John? Pag-iriba dyan. Anyway, tabi pa rin, pag-abot sa seguridad, medyo maigpit man hanggang paglaog. Yes. Sa airport ko dyan, bako basta-basta, dapat detalyado kung ano ang tuyo mo. Iyo. Plus may mga pag-check man sa bihikulo. Iyo. And sa seguridad, maski sa luwas na parte, kan airport, talagang yaon na nagpapabayaan mga PNP plus other forces. Yes. Na yun, nagataonin na seguridad. Sabi nga ni Padigari, ang plano pa, ma-extend pa kaya another 100 meters sa gilid kan sa ito pang perimeter. Yan. Igibuhan daw tinang palibot. Palibot para kumbaga ikot-ikot na lang ang security para sa seguridad kan mga nag-urog pa digdi asin parali sa International Airport kan Anlobo, Daraga. Pero ang paglaog mo, kumpadring Al, talagang iba ang feeling, di ba? Iba. Paglaog mo duman, iba talaga. Bako na ini, so arugan sa domestic, kumbaga, local lang ang kwan dyan, ang treatment. Pero digdi, iba talaga, tabi ba di? Okay. Base sa, naging experience yata naman baga, duman sa nag-camper ng International Airport. Roger! Yan pa na informasyon, digdi sa southern area, kan Legazpi, Sindaraga, Alor Mario, DCG. Salamat, kumpadring Al. Well, tan taon-taon na istorya ni kumpadring Al, madali sa napading jimta. Ining si Angel na Mustaza, buda si Dio na Napolis, ipinadara sa ko, so sabing third party, so kuwan, so retrato. So piga sabing aki ni Jeric Naraval, ay talagang iyo na. Makikilas talaga si Aljur na Abrenica. Oo, taon pigiling ko. Nagbabaribi ki tinanom. Anbado bagaso. Man nagkukupot sa lawas. So tapayas. Nahihiling na. Kakaan mananggad. Mabayaan mananggad kan si Kylie. Wala, sinasabi ko sa'yo, ito, si Kylie, dahil mga araw kining retrato, hanapan mo man daw. Niyo. Ay. May mga tattoo pati. Nagbabarib, iwan nagad din May tattoo pati, ni ano ning nasa ka na ini sa may daghan. Love me for. Tapos may arong. Kaya ining kaitom-itom sa yuka. Adi, ano ba ya ngaya? Kung si Isay nag-inot na nag-cheat, would it matter ngaya? Ugun mo ang mga. Kung mahiling mo ni Pading Jim. So aki ni Jeric Naraval. Artista man baga si Jeric Naraval. Iyo siguro so kaapod-apodan man kuda nahihiling sabi ni Cristita. Tapos si Kwan Manda, si Kylie may kaapod-apodan man. Na paano? Pading Jim, marhay na hapon, please go ahead. Dali pig ko konektar. Pading Jim, standby ya. Okay na, go. Yes, maray na hapon sa mga parantabay.
Yan sa may Baba Campuson, may kunyan, may tato, PUF. Buah! Yung nailing ko. Kun Fernandez ito, basta PUF. Basta PUF. Wala naman kong kinalaman dyan. Dakul bagang PUF. Sa mga dagdag niya itong bareta, posible i-left na ni Mayor Jim Huko, nakabandirang regular lockdown sa Tutuan mga baratais. Hindi sinasabing banawaan tabi pa matatandaan panduang simana na ang lockdown matatapos ini October 28. Basado sa pagkipag-ulay niya to kay Mayor Jim Huko, nangyaring extended ang lockdown kailan sa imbis na magbaba na primerong simana, palaog si kaduang simana, lalong nagparatindi, so pagtaas kan kaso, kaya na-extender ini panduang simana, matatapos mo niyan, napit sa 28. Ngunyan, sa latest monitoring na mga pinapaluwas na report, ali sa DOH, sigun sa alkalde, nagigihan-gihanan na siya, or medyo kaso hapon, saro sa nasunaging positive, ngunya na pagkal daw, 0. Oo. Dati mamondo ang alkalde sa mga indicators na pinapahiling sa mga monitoring report na pinapaluwas kan DOH sa lagad ngunyan, maski po paano, bawas na ang tensyon kan alkalde, asin kon sa aga, sundo sa masunod pa, antos na umabutan na magabot ang pizza 28 so pirmi ng saro o 0. Iyo. Ibabalik na sa normal ang kapalibutan digdi. Ahali o natabi pa din sa mga checkpoint sa mga entrada nin mga barangay. In fact, kumpadreng Jim, so albay hababaon ngunyan, suligas pingani gayud saro sana. Anday ita masabutan kung ang resultang iyan por dahil tatibaad kon dahil na titest sa mga pinagsumitir na kuwan, samples, ano? Dipindi yan dumaan. Baka naman biglang bumungkaras. Yan. Sana na irak nin malda Diyos, mairakan na nin malda Diyos, makabalik na talaga sa normal. So, yung ang patanid ginaray, mantiniron sana sa mga health safety protocols, tayo man sana ang sekreto, sanani ng mga diretsyo ng para ang naulatit kayo ni sa satuyang kapalibutan. Roger. Yan, tari pa rin sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jim, sa mga istorya hali dyan sa ginubatan. Uy, may pinadara sa kong retrato man ng gadman. Si Angel naman. Harayo talaga diyon. Talagang sabi na nga ni, ang pagmati mo kung mahiling mo ning retrato kan aki ni Jerry Crabal. Yugon mo an. Ugon mo an. Si an ngarang kay ni si AJ. Ikumpara mo digdi sa retrato. Lang. Pwedeng liwi-liwi mo ng si Aljurdo man sa... Di sarong retrato. Gari mapo ngawon. Uning suki. AJ, talagang sinasabi yun. Iling na ang Pilipinas. Kung iling na ang Pilipinas, nailing na ang Luzon, nailing pa sa Visayas, Sumindanao na sa kulang. Antes ang Bareta, oras, Pilipinas, alas 4:28. Ang oras hatod sa indukang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom.
Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. O garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey? Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region. PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte. PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City. At PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitas Zinc. Naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitas Zinc na sa oral daw. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Plus, siyang ating school nurse. Oo mga bata,
Nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Ang health tip na ini hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirundom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas 1 taon na po ang pandemya at marami nang nawalan ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo. Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex World Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute? Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Ako kayo. Hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Bicol Target. Sige po, diro-diretso na kita sa mga istorya pa dyan sa luwas. Nasa linya si Luens. Luens, go ahead. Salamat abi Sir Pio, dakol mang giraray na mga senior citizen ang mga nagduduruwa-duwang magpabakuna kontra COVID-19 dahil sa tulos na pagtubod sa mga salang impormasyon na naresibikan mga ini. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Department of Health o DOHH ni Bicol Local Support Unit Head Dr. Janice Arellano. Nakadakol kaya ang unyan na mga senior citizen daw ang nagkakatarakot na magpabakuna dahil sa nasambitan ng bagay. Kung kaya ang resulta, tiiton sa priority group 8 ang nababakunahan. Sigun kay Arellano, dapat maguhuna ang siring nakaisipan kan kadaklan sa
sa pagtubod sa mga salang impormasyon, tadaiman sinda daw matayakan sa indang pangaran asin oras kung ang pagbabakuna na ini makakapahamak sa kada tao, ay yung ani daw ang solusyon para magkaigwan in herd immunity ang gabos. Ngunya nangangapudan sa liwat si Arellano na dapat maging responsable sa pagpaluwas din mga impormasyon, asin dapat beripikado niya, asin ali dapat sa sindang opisina, asin sa sinda sa mga impormasyon ay pinagpapaluwas ang tubudan, lalo pang ang mga senior citizen, iyo ang may pinakang dakol na individual na titamaan ka na sambitan ng virus, na dapat iyo man ang dapat na dakol na mabakunahan sa Kabikulan. Dagdag na bareta, ako po si Luens Burse Baracena. Diretso kan mga istorya, 20 minutos bago magabot ang alas 4, Bicol Target. Nasa linya man si Sans Marhay na hapon, please go ahead na. Yes, good afternoon Sir Pio, good afternoon sa mga parantabay, sa mga dagdag man niya itong pareta na magtatabangan mo niya na Department of Labor and Employment o DOLE Region 5 asin man ang Regional Statistics Committee kan Philippine Statistics Authority sa Bicol para makapagkondusir naman ni na TNK Online Job and Business Fair sa maabot na Oktubre 28, 2021. Inang informasyon pinagpaabot sa DCGB News ka nanduwang ahensya kung saan pinaghinguan nindang magkondusir kan siring na aktibidad bilang parte kana pagsilibrar kan 32nd National Statistics Month o NSM asin iniigwan ng tema na NSM at 32 revving up for economic and social recovery through evidence-based policies. Sigun sa inda, pwedeng magpartisipar ang si isay man na job seekers dito sa Kabikolan sa pagikan www.dolero5.com/jobfair. Pinaglalauman ninda na dakulaan magpartisipar sa nasambitan na aktibidad dahil sa aram ninda na ngunya sa taho kang pandemya COVID-19. Dakol na mga Bicolano nagsapar ni nakadipisilan dahilan sa wala ni na trabaho sa mga panahon na ini. Sigun sa inda, pinghinguwa man ninda na online na sa nagibuhon ang job fair na ini dahil sa man ninda na magbalgar ninda sa polisiya ng social distancing sa kung ano man na venue ang posibleng mapili ninda kung inskaso man na napagdesisyonan ninda ang gibuhon na physicalmente ang nasambitan ng aktibidad. Itabi sa Pio ang mga impormasyon halit sa luwas, Ans Galero, DCCP. Salamat, Ans. Istorya halit dyan sa luwas. Sa Miyerkules. Ito todo na. Aka na provincial government of Albay sa pagikan PH on injection nandiyon. Dain ng mga registration. Basta 18 anyos ka pa itaas. Sige, Miyerkules yan hanggang Biyernes. Uro aldaw yan yun. Kaya kung sisayan mga midbidino, sige, pasiring na kamudyan tabi sa Astrodome. Mapuni yan sa 27, Miyerkules. Sige, basa taga-albay ka mo tabi. Sige lang, iyo so instruction kasubago dyan sa PH o na sa tuyang nakalap. Maki-go signal lang yan and advisory ka nga ni. Diba, maluwas pa sana ngunyan na pagkahapon and sa aga. Basta po, so mga nag-arantabay ngunyan, itutudo ng plus ka na provincial government of Albay, iyan na pag-injection, iyan na pagbakuna para sa tuyang mga kaimanwa. Pumasiring ka mo dyan, maski dahil ka mo nakaparegister duman baga sa indang Facebook account, dahil ka mo nakatext duman sa number, dahil in pre-registration, pwede pagpasiring do dyan, igwa lang ng proseso, tudok iyan tabi tulos. Ayun na yan. At tulong aldaw ang ipinagtalaan ninda kadainin aktibidad sa Astrodome 27, 28, 29. And iyan po, parte ka itong pagmaniugot kan sa tuyang gobyerno na mailigtas kita na tawo kontra sa kalaban na ining dain nahihiling ining COVID-19. Kwarta iyan kan taong pinagagamit yan kaya sa tuya man na pangatamanan sa pagikan pagkooperar man sa gobyerno na magpabakuna man tabi because if you love your life, papabakuna ka because ang pagpabakuna mo, iyo an sarong single heroic act dahil ta sa pagprotehir mo kan buhay mo, so sa imong kay riba, protehido man tabi. Kay riba mo sa familia, sa sosyudad asin iba pa. Kaya pasiring ka mo dyan tabi sa Astrodome, dahil naning dakol na mga pre-registration, mga nag-text ka mo duman sa number na pigtaon nila, dahil na po. Open po yan tabi, ha? Diyan sa Astrodome, poon sa Miyerkules. Igwa dyan yung mga available na bakuna and i-assess ka mo siyempre so dating protocol medical na aagihan bago tabi ka mo man tutudukan. Pero yun na po yan. It will be an open sesame, kumbaga. Diyan
sa mga gusto pang magpatudokta, ang target kan gobyerno at least digdi sa Albay is maka 12,000 a day. Taan pinagmamaawot pag abot kan Disyembre kisira maugmaan sa tuya man na Pasko digdi sa Albay. Makamit na niya to so 70 hanggang 75 or 80% kan kagabsan na bilang kan dapat na mabakunahan susog duman sa mga priorities. No. Magtabang kita, your single act of being vaccinated is an heroic act which will save you and save humanity. Sabi, yan. O dahil na magpara kung ano-ano pang balubagi because iyan po na sistemang pinag-agihan po yan nin pag-aadal kan mga eksperto mediko-sientistas medisina gabos. Day man yan ninda tabi iluluwas sa publiko kung makakaapektar man agad hiling nga tabi nindo. Sa kahaluyan ng pagpare-injection sa bilog na kinabanday, mambaga rin nagpapabareta na milyones ng nagadan. Mambaga, igwanin very minimal. Day nga ni nag 1% Siguro 0.1 or 0.1%. And day mo pa nga ni ito day mo pa man ito mai-connect agad kung iyo sa primal cause kang pagkagadan sa pagpabakuna. Ano? Yan, okay. Si Kasag, maray na hapon tabi. Maray na hapon dyan sa Saud kan Albay District, Kasag. Kumusta tabi? Long time no text, long time no si Kasag ha. Kumusta po ka mo? Budang pamilya, buda sa tropa dyan sa Saudan. Nagpa-election na tabi Kasag sa mga tropa dyan sa Saud. Taramanin do sa Miyerkules. Dahil nang dakol na hururon, pumasiring sana dyan sa Astrodome. Open yan tabi. Dahil mga pre-registration na kaipuhanan, basta magpasiring ka dyan, i-assess, papasabuton, hilingonan sa imong estado pisikal, estado di salud, injection tabi. Yan, tanganing makatabang kita sa pagsalbar kan sa tuyang buhay sa bilog na kinaban. So yun tabi ha. Kasag, maray na hapon, kumusta lamang tabi an sa tuya dyan na tropa, buda sa familia. Mga perting sira dyan kay Kasag, dyan sa Albay Market. Tunay na tunay. Presyo na pag-uristoryahan pa. Tabi Kasag? Huwag ka lamang tabi Kasag sa Domingo gayon, na amay na aga. Makahapit ako sa imo dyan. Ning perting pag-ihaw-ihawon lamang. Tabi. Sige, yan po ha, sa Miyerkules yan, starting Wednesday, sundo Friday. Yan. Okay, sabi naman ni 5653, so sa tuyang Pangasubago, napahapyawan, na tema, ata baya serpiyo, pigpapara pukol kay BBM, sumarsya law, naging presidente mag-ina na yellow, nag-asenso sa Pinas. Your question is as good as mine. Di ba, June? Your question is as good as the question of, siguro di sa Bicol, minoriya an maadong sa arog kaining line of thinking. Siyempre, kita baga, kinanaleni, makusog digdi sa Bicol, kababayan. Pero, mind you, tabi, sa pagpapara bubutingkay na yan, kan nakaagi. Seems now we are stuck. We are getting back. Imbis na umabante kita, we are getting back to it. Na ito nga ni, bako man kagibuhan ni Bogbong, kundi, tiga para akusar. So sa ama, bako man so kagibuhan ni Bogbong. Sa ama. Yan, tabi. Well, it's part, tabi kan sa tuyang demokrasya. Kaya nga na eleksyon na makakapagpili kita. Pero, on another point of the story, ining Facebook inda ko nakakatabang or nakakadistroso tabi. Kamuan let me hear your insights. Kung ining mga nababasa niya to sa Facebook, on Facebook, nakakatabang lugod na makapagdesisyon kita ning tama or are we being carried away duman sa tamang dalan? Di ba? Aber daw. Sisay na ang sa imong dadanggugungun yan tabi. With this volume of inputs sa Facebook na daay na nasi-sensor baga yun bako. So there goes the question now is,
does it help truly indeed ining mga nababasa niya to sa Facebook? Tanganing magiyahang kita kung sisay talaga ang tama diyon na magkapot nin pwesto elehido. That's the danger of it. That's the danger of it. Anyone can post anything. Ang makatakot din diyon kung magkaigwanin common sentiment ang tao na susala an aadaptaro na konklusyon based on wrong hypothesis. Iyan ang makatakot tabi kaan. Paano na ma-i-induce sa laog kan Facebook, which is now the free market of debate, sa pagpili nin mga kandidato? Paano mo na ma-i-induce dyan kung sisay talagaan karapat dapat? Taan makatakot kayo ni, yun ang hanaispiga sabi ta, kung sa opinion kan tao, masuway pasiring sa sala na makapot kan turno di gobyerno. Iyan tabian sa tuyang maray na pag-adalan tabi. Tayo baga sa Facebook, it's a free marketplace of ideas. Manlain-lain. Tabi, yao narurunot na ang pagkatao, both the administration and the opposition. Runot, tabi. Diyan sa Facebook. Dining censorship. No, who will now, tabi, take the cudgels na halimbawa mapunas susala ng konklusyon kan tao based on wrong hypothesis. Ining wrong hypothesis na pinagasabi ta, so mga nababasa dyan sa Facebook, sisay na ang makorehir kayan tabi. Yan, araw na po kayan kadiluted an ere tabi, ha? Igwa pangani nin kaputan dyan after elections. Kung an manggana subako mong kandidato, what would be your reaction? Ano an sa imong kuan man? Would it be the same na sige butungon tan pa ibaba tabako man an binoto ta? Arog daw tabi kaya naman ang sa tuyang magkukuasa sa tuyang mga kapwa Pilipino. Ay, pwede na pa ding June. Sige, sa pangarang kan tropa, salamat po kan sa ido pagantabay. Amang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod. News Direct Edwin. Asin si Francia May Boras. Salamat asin namang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa indong